Злата, Кроша, Тайсон, Ариэль паллашӑр, кусем Байкал кӳллинчи нерпӑсем. Шупашкара вӗсем тӗлӗнмелле чаплӑ шоупа килнӗ. Чӗр чунсем ташлаҫҫӗ те кӑткӑс хусканусем туса тӗлӗнтереҫҫӗ, шӑхличпе те шӑхӑраҫҫӗ. Нерпӑсем чӑнах та хӑйне евӗрлӗ сӑрӑ ӑстисем пулнине ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Темиҫе самантран картина хатӗр те. Ытларах вара вӗсем сарӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссене кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Это очень активные животные. Ку чӗрчунсем талӑкне 4 сехет ҫеҫ ҫывӑраҫҫӗ, ывӑнма та пӗлмеҫҫӗ. Куракансене вара тулли кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫутҫанталӑкра нерпӑсем пӗр сехетре 7-8 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ. Ҫынсене вӗсем нихӑҫан та сиен кӳмеҫҫӗ. Нерпӑсене тепӗр майлӑ тӑварсӑр шывра пурӑнакан тюленьсем теҫҫӗ. Пултарулӑх квартечӗ Раҫҫейри 50 хулара пулса курнӑ. Халӗ вара Чӑваш Енри куракансене савӑнтарма тата тӗлӗнтерме килнӗ. Байкал кӳллин ҫӑлтӑрӗсемпе паллашма Шупашкарти Мегамолл суту-илӳ центрӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ Нерпинарие ҫитмелле. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Тӗплӗнрех экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр.